Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kalizaq-aq, yaqkhaer maqbi yaq nya laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqcawq yawdoer jeq janrlar-eu khawf, yawdoer jeq taqjanr khofnaeq. Aqcawq yawdoer jeq ngaeqlar-eu khawf, yawdoer jeq maqngaeq khofnaeq ni, dawq ngaeqghae naeq-awq. Miqyaer-aq, nawmaf-anr guiqlanq-eu jeqbir biza-eu laer kurtaq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq daefzir lafkhoer keuvle-eu gardzaq garkawv-anr torluf-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq daefzir lafkhoer keuvle-eu gardzaq garkawv teu-aq, yaqkhaer yaq-eu lafkhoer jawrluf-eu mirnae nya laer noeq-eu mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar-aq, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer byacaevni, nawr-aq, yaqkhaer maqbi yaq nya laer aertaq-euq mae. Aqpoeq aqpiq pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq, yawfjir pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq, arjeuq arca pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq, hawr-eu nawq-anr muir-eu ghaq pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq, nawq-eu daefzir lafkhoer maqkeuvle nya-a. Nawq-eu daefzir lafkhoer-aq, guiqlanq hawr-eu ghaqler-eu jeq taef-aer keuvle nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr yawmuiq-aer haw-awq. Nawr-aq, guiqlanq-eu jeqbir biza-eu laer Miqyaer nawq-anr kurtaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq deuq-aq, naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq gar dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Teumirnae, nyirpaq, boermawq maqngeur nar-aq, naef tor tor-eu tsawrhaq nawq-anr aqjeq lmqlar-eu khawf, aryaer maqhuiq-a. Nawq-eu daefzir lafkhoer baqgaq baqya janr-eu hawr-eu mawrloq loq-eu tiqjeq-iq maqkeuvle nya-a. Bawrtsanq sanqbof deuvma 23 deuvzaq 23 lafkhoer aer-eu, Yaqkov-anr coeqler-eu mawrloq loq-eu jeq maqjav-aer, Irsaqleqlav-anr coeqler-eu jaqmawr mawr-eu jeq maqjav laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer noeqtaq de. Aqdirma-aer pyeuf-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr maqsiq nya nar-aq, baoq maqjav-a. Aerkhawf, aqdirma-aer pyeuf-eu jeq-anr siqnya nar-aq, nawq-anr baoq bi anr-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aertaq-euq la laer nawr maqsiq nya nar-aq, nawr guv-eu lafkhoer can-awr, lanrju-anr pafler nya-eu mae. Aerkhawf, nawr aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya nar-aq, nawq-anr bibuq ir-eu mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 lafkhoer aer-eu, Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tiqghaq nae-iq nawq-eu yaqkhaer yaq-eu jeq khoer bi puirpyaeq naeq-eu maqloq-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu yaqkhaer yaq-eu jeq pidan-euq mae. Hawr-eu nawr Kali-euq lafkhoer buq ir-awr, yawshaef khanqsaer sanrdui dui-eu lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer bisheuq urlaf-euq mae. Khoer-aq, nawr buq ir dzeur-euq mae. Sharnoeq hawsher. Nawr yaqkhaer bi yaq nar-aq, dawq khoer aqsurghaq bipyeuf ler nya-eu laq? Naef saqdaq-a laq? Nawr naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq armaf dawqtawvluf navmaqtser baoq anr-eu mae. Khoernar-aq, Miqyaer lawrnae, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-eu khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq bi keuvle-eu laer aqkawq maqbif haw-aq. Aerkhawf, yaqkhaer bi yaq taq-euq lof-aer yawdaef daef-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr maqnarhaq ni yaeqbawq saerlu-aer haw-awr, maqhageuf ni yaerdawq-anr hawdoer-eu deuq mae. Miqyaer nae bosav-euq gar nae candov ghae-eu mae. Khoermirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf-ir-eu mae. Yaerdawq lafkhoer aer-eu, yaerdawq-anr hawdoer-eu tsawrhaq-aq, yawqhar yawqha lavcawv-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawqdaq deuvma 13, deuvzaq 13. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer jawr-awr yaerdawq-anr hageuf-eu uqtaf, yawshawr saflar sheuqghae-eu gar kharjawr-eu khoerkeuvni, nawq-anr tiqghaq-iq maq lavciv lar nya-a. Nawr-aq guiqlanq-eu lafkhoer taef-aer yadaef-eu mae. Nawr-aq Kali-euq lafkhoer ur-eu jeqbir lafkhoer nuima khaqduq ni ghaqler-eu lafkhoer yawdaef daef-eu mae. Guiqlanq za-awr ghaq za-eu uqtaf, ya uvlanr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Kali-euq lafkhoer ngamaf-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, yawzanr-anr ghaqler-awr, Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, Kali-euq lafkhoer ghaqler-awr uvlanr-eu uqtaf, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Guiqlanq za-awr ghaq za-eu uqtaf, uvlanr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, nawr Kalizaq pyeuf-eu ngeur nar-aq, nawr yaqkhaer maqbi yaq nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqpoeq aqpiq pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq maqaer, yawfjir pawnae oe-euq yaqkhaer yaq-eu jeq maqaer, maqngeur nar-aq, nyirpaq boermawq hawr-eu mawrlo lo-eu jeq pawnae oe-euq yawqjeq navluf nawq-eu daefzir lafkhoer gardanr maqtsoeq-a laer, nawq-anr maqkeuvle nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, khoerdeuq dawqtawvluf Yeqsur Kali nae ghaqler jir-euq mae. Teumirnae, nawr Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu mirnae, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, khoerdeuq dawqtawvluf nawq-anr maqghaqler nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq khoerdeuq dawqtawvluf-eu navmaqtser nae huiqdzaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-awr, nawr Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer kharjawr-euq khoerkeuvni, tiqghaq-iq nawq-anr maq lavcif lar nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr huiq-eu baoq anr-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.